好，咁樣呢條片呢就會同大家講2024年嘅第7條嘅。咁呢條其實都係一條好 typical 嘅題目啦。咁點解又會即係都想再拍多一次呢條咁 typical 嘅題目呢？即係相信好多 past paper 都有類似嘅題目噶啦。但係呢，即係有啲位呢，就係大家好多年都仲係會做錯。咁所以呢，我就想用呢一條呢，再提醒一下大家，係啦，有啲位就唔好再錯啦咁樣啦。咁呢個呢，就叫你話呢個嘅dichloromethane咁樣啦。咁dichloromethane呢，就係 CH2Cl2 嘅，因為 methane 即係一個 carbon 啦，跟住 dichlo 啦，所以 CH2Cl2 嘅。跟住我話一個 three-dimensional 嘅 structure，咁佢係一個 tetrahedral 啦。係啦，咁佢總之咧，你畫到係 tetrahedral shape，跟住擺翻呢4粒 atom 落去就得噶啦，即係唔一定要係我上面一定係 H 咁樣嘅，其實冇所謂嘅。總之就即係畫到個 tetrahedral 個 shape 出嚟咁樣啦，然後就裝翻兩個 H 兩個 Cl 落去啦。咁跟住之後啦，part 2咧就explain whether the bonds in dichloromethane molecule are polar。咁你見到咧呢度咧有兩種 bond 嘅 CH bond 兩個 CH bond 啦，亦都有兩個 CCl bond 嘅。咁無論 CH bond 同埋 CCl bond 咧都係 polar 嘅，OK 兩個都係 polar。咁佢叫你 explain whether 啊嘛，你記唔記啊？explain whether，咁即係你要答 yes 定 no 嘅，即係 whether they are polar。咁好多同學咧就即係唔答佢哋係咪 polar 嘅，就咁講就咁 explain。哦，佢哋有唔同嘅 electronegativity，咁所以佢哋就跟住就冇所以啦咁樣。咁 explain whether 係要講到佢哋係唔係 polar，然後再 explain 咁樣啦。咁兩個都係 polar 啦，咁所以咧我哋就我打出嚟啦，因為都係啦，咁大嘅，睇下先。C 我費事我啲字太核突啦，因為 H bonds 等陣啊，polar 係啦。咁點解佢哋係 polar 咧？咁就係我哋要點解佢哋係 polar 咧？咁就要講到因為呢個嘅carbon 同埋 hydrogen 啦，而家係 CH bond 啊嘛，咁佢哋係 polar 嘅，因為 carbon and hydrogen 佢哋個 electronegativity 係唔同啦。用 IES 係啦咁樣。咁其實呢個嘢呢，你就 copy and paste 啦，因為即係除咗 CH bond 係 polar 之外呢，咁另外仲有就係CCl bond 都係 polar 噶嘛。咁 CCl bond 點解都係 polar？哎呀撳錯咗。點解 CCl bond 都係 polar 呢？其實個 explanation 呢都係一樣嘅。等等啊，呢度 copy。佢咪唔俾我 paste 呢？算啦，我再打多次。CCl bonds polar 都係一樣啦，同一句啦。咁就今次呢，就係、carbon， 今次呢，就係 chlorine 啦。electronegativities 咁樣啦，OK。electronegativities 係咪啊？得係啦，咁樣啦。我咪串錯字咧 ，electronegativities 係是但啦，咁樣啦。咁跟住之後呢，另外就係啦。咁點解我想用呢條呢？因為好多同學會撈亂 part 2同 part 3啊。即係呢 part 2呢係問你 whether the bonds 個 bonds 係咪 polar。咁 part 3呢就問你 whether the molecules 係咪 polar。咁我就見有啲同學呢，例如 part 2嘅時候呢，就會係即係問呢啲題目嘅時候就會答咗話，因為嗰啲 polarity cannot cancel each other 咁樣。咁嗱 part 2呢問你個 bond 係咪 polar 呢，就係答嗰兩個 atom， 因為個 bond 就係兩個 atom 之間個 bond 啊嘛。嗰兩個 atom 個 electronegativity 有冇分別啦？咁 part 3呢問你個 molecule 係咪 polar 呢，就係要講即係喺個 molecule 入面佢有幾個 situation 啦。either 佢係冇 polar bonds 嘅，咁佢就 non-polar 啦。OK， 如果佢有 polar bonds 嘅，咁佢都可以係 non-polar 嘅喎。咁如果佢得一個 polar bond 就一定 polar 啦。但係如果佢多過一個 polar bond 呢，我哋就要睇下究竟佢嗰啲嘅 polar bonds 呢嘅 polarities 可唔可以 cancel each other 啦咁樣。
咁而家咧，你見到佢哋唔係 symmetrical 噶嘛，即係例如 CH bond 佢有個 polarity 喺度，CCl bond 有個 polarity 喺度，但係佢哋唔可以 cancel each other 嘅。咁所以咧，我哋就知道佢係一個 polar 嘅 molecule 啦。咁我哋寫嘅時候咧，我哋就要 free test 會好啲嘅咁啊。係啦，咁我哋就講翻it is polar 啦，因為 whether 啊嘛，又係問你 it is polar， 咁又係要答 because 啦 ，because the polarities of 咁就 polarities of 今次咧就係 CH bonds 啦 ，and 佢有兩個 bond 有兩種 bond 啊嘛，CH bond 同 CCl bonds 啦，do not cancel each other 啦。係啦，咁樣咁我哋就留意翻，即係要點樣寫咁樣啦。OK，咁樣 OK。好，咁跟住最後啦，咁就問你個 boiling point 嘅分別啦，咁都係 Mel 2好常問嘅問題嚟嘅咁樣。咁個 boiling point 即係 dichloromethane 同埋 ethanol 之間啦。咁 dichloromethane 係一個 polar 嘅 molecule 啦，但係 ethanol 都係 polar 嘅。但係 ethanol 咧，佢有一個嘅hydrogen bonds between the molecules，咁所以咧佢個 boiling point 咧會高啲嘅。咁佢就即係佢就係問你點解佢低啲啦。咁佢就唔係問你邊個高邊個低，係講埋俾你聽啦。咁樣咁所以咧，我哋就可以講翻啦。呢個嘅嗱，我哋要講到佢個分別喺度啊嘛，OK，咁所以咧，我哋講到呢個嘅 dichloromethane，我哋要講到係啲 molecules 啦，轉錯，held by weak 嘅 van der Waals force 啦。Only 係啦 while there are stronger，我自己就覺得咧最好就係寫 stronger，就唔好寫 strong hydrogen bond，因為始終 hydrogen bond 都係 intermolecular force 都會話佢係 weak 嘅，咁所以我見 answer 就寫 strong 嘅啦。我自己 personally 覺得寫翻係 stronger 會好啲咁樣啦。While there are stronger hydrogen bonds between呢個嘅 ethanol molecule 嘅，因為比較多字，我啲字又核突，所以我就打出嚟咁樣啦。OK，係啦，咁樣咁主要咧就係想睇翻2同3咧，就好多同學會撈亂個答法啦咁樣。咁跟住 part B 嘅話咧，我哋都要留意翻咧，我哋係要寫到係 between 啲 molecules 嘅。係啦，咁樣你見到係 between 啲 molecules 嘅咁樣，咁同埋你要寫到嗰個嘅 compression 啦，咁所以 while 啦，跟住之後同埋一個係weak，一個係 strong 咁樣啦。佢幫我 auto correct 咗 when the 係啦咁樣。OK，好就係咁，咁就講完啦。